A win ixeddmen di rriba, yessekray adrim, 5%, 10%. Akken yessekray adrim, am akken ssekrayen taḥanut. La, wagi d rriba. Win ixedmen akka, yebɣa ad ixdem lgirra akked win t-id-ixelqen. Xaṭer Rebbi iḥerrem-it. Surat Al-Baqara, الآية 275: وأحل الله البيع وحرم الربا. Yekfa wawal. عقلاء الدنيا من رجال المال والأعمال والاقتصاد قالوا أن الربا صانع الأزمات عبر التاريخ. قالوا أن الربا مدمر للقيم. قالوا أن الربا يدمر مقدرات الشعوب، بل يسلب منهم الحرية، بل يسلب منهم الكرامة، وقد كرمهم الله كما في سورة الإسراء الآية رقم 70: ولقد كرمنا بني آدم. Rriba-agi diri-t. Yakk wigad yessexdamen allaɣ-nsen di ddunit, akken bɣun llan, qqaren-d belli rriba-agi d netta i d ssebba n les crises عبر التاريخ. Ṭṭef الأزمة الاقتصادية العالمية في 1929، 1929. Alamma taneggarut-agi, ar tura mazal. الأزمة المالية 2008, azma tameqqrant, la crise n tedrimt tameqqrant. Wigad iqqaren التاريخ قراءة اعتبار، سيدرك حتما belli rriba diri-t. Safi, win ixeddmen di rriba, ilaq ad yeḥbes. Ur k-iqqar xeddmeɣ 10% d'intérêt, tura sriɣ kan 5%. La, إقلاع تام. Wagi, أكرمكم الله, am win itessen ccrab, أكرمكم الله, akken zik tesseɣ cinq fois par semaine, tura deux fois, deux comprimés par semaine. Xaṭi, ulac akk. Ḥbes-it akk, نهائيا. Wagi umi qqaren الإقلاع.